Hun manpha i mu a, Pathian in a chidamna toh hon pia a, ni khat khit khat hon pi ta ua, tuni'n a study, i Bible sutna uh mabante sunzom thei dan man in a Pathian toh kipahthu i gen masa hi. Hiai BCC Bible Coaching Class ngaina ana entute leh ana enzuite, midang kiang ana share sawnte tengteng leng, tuni'n a hiai Pathian gam nasepna pang na hi uh chih tuni'n i kitheihsak kawm in a, maban a leng pan la tou zel in a, i theihna bangbang, pan theihna bangbang pang tou zel leng chih kingen masa hi. Zan lam in a, hun masa a, Adam leh Jesu kibat luatnate kha bang point bangzah hiam i en a, tua toh kizom, kizawi tawn kawm in a, Kaina leh Abel te kibatpih, huaite tehpih bang hiam chih tuni'n a en leng uthuai sa hi. Kaina leh Abel te tanchin bel i theih luat sa ahi a, i neu a kipan a i theih sa ahi a, gin leh i gintak ahi a, doubt leh i doubt ngeilou ahi maw. Himahleh hiaite'n a bang gen nei uh hiam? Kaina leh Abel bang leng bang tehpihna hi hiam chih ngaihtuah leng uthuai sa a. I Laisiangthou in a hichia ana mawk gelh a, huai amau tangthu theih di mai a gen hi dia, ahihkeileh bang hiam tehpihna nei hiam chih tuni'n en leng uthuai sa hi. Ahihleh Laisiangthou pansan masa ding in a, Hebrute bung 12 tang 22 na sim suk a leh. Jesu thukhun thak palai kiang bang, sisan theh, Abel sisan sanga thu hoihzaw genpa kiang bang tung na hi zaw uhi. Hiai a bung 12, tang 22, 23 na sim suk leh, angel tampite toh Pathian tate, hotdam tate, saptuamte van a i paitouhna dan gen ahi ve. I paitouh di dan gen maw. Huai van a kha i min tuang tengteng paitou ding chia kha hon gen suk, hon gen suk in chin. Huaite kha bang ahia chih leh, thukhun thak palai kiang bang, sisan theh, Abel sisan sanga thu hoihzaw genpa kiang bang tung na hi zaw uh chi. Hiai saptuamte kha Abel sisan sanga hoihzaw, Abel sisan sanga hoihzaw genpa kua hi dia hiam? Jesu Khrist kiang tung na hi zaw uh chi. Hiai pen kha vangam i tun chiang a, Abel sisan sanga hoihzaw a tatkhiakte i hihdan pen kha huai lam a hon gen dan hi'n ngaihtuah leng uthuai sa. Ahihleh hiai a Abel sisan sanga hoihzaw genpa kua hi ding hiam i chih chiang in a, Abel sisan a sang hoihzaw chu kua chih leh Jesu Khrist sisan ahi ve. Abel sisan a kuamah kihondam kei a, Abel sisan a tatkhiakna om kei a, Abel sisan a ngaihdamna om kei a, himahleh Abel sisan sanga hoihzaw genpa chih chu Jesu Khrist genna ahi ve maw. Jesu Khrist a hotkhiakna om a, Jesu Khrist sisan a tatkhiakna om a, Jesu Khrist sisan a ngaihdamna om ahi ve. Ahihleh hiai Jesu Khrist sisan Abel sanga hoihzaw ahihleh bel, Abel pen Jesu Khrist toh tehpihna hi chih hiai a chiang maw leh maw. Thei siam hia? Abel bang tehpihna, kua tehpihna hi ding hiam chih leh, Abel leng Jesu Khrist tehpihna ana hi dan ahi chih tuni'n thei thak leng uthuai sa hi. Ahihleh hiai i theihsiamna ding in a, hichi'n en leng uthuai ka sa. Abel i chih chiang kha Jesu genna hi chi'n thei pah phot leng uthuai ve maw. A kibatnate en zual ni leh. Abel belam ching ahi a maw. Jesu in kha kei belam ching pa hoih ka hi chi. A belam maw, kibang sim thou ve maw. Belam chingte gan ching ahi a, Abel. Huai mah bangin Jesu Khrist in kei kha belam ching pa ka hi chi. Huan a, Abel a sanggampa huat a inn a om ahi ve. Kithoihna hon lan ua, kithoihna hon bawl ua. Abel a a pom a, Kaina in a pom lou ziakin a, Kaina in a Abel huat chih takin a hot ahi ve. Maw, hiai a leh Abel pen kha sanggampa huat ahih bangin a, Jesu Khrist leng a sanggamte'n a hot ding uh chihna hong hi ta ahi ve. Ahihleh Abel hazat ziak a tha om bangin a, Jesu Khrist bang leng amah dandan a hazat ziak a sihna tan tuak ding ahi chih Laisiangthou a i muhsa hi maw. Huan a, den cha a Bible tangte en di. Huan a, Abel bang, Abel kha a tek sih kei a maw. A tek toh dong a khang lou ahi a. Si bang a tek sih lou maw. Tuailai lai a sih ahih bangin a, Jesu Khrist leng tek sih lou ding, tuailai lai a sihna tuak ding ahi chih genna hong hi, tehpihna hi. Huan a, Abel thillat tuni tanin gen nei, a gen a neih bangin a, Jesu thillat, Jesu kilatna pen kha tangtawn daih ding ahi. A Laisiangthou en zual ni leh. Matthai bung 27 tang 18na, hazatna ziakin amah a mansak uh chih a thei ngal a, chi. Jesu Khrist matsak a om lai in a, bang pansan a, bang case bulhkhum a man uh hiam i chih leh, a case dang di kuamah mu zou lou. Hilele, Hazatna ziak ahi chih Jesu'n nak chial lua. Hon haza uh ahi chih a chian ziakin kha hiai a gen ahi maw. Hazatna ziakin amah a mansak uh chih a thei ngal a. A gen khiak hetlou hang un a, bangbang hiam case bulhkhum, bulhkhum, bulhkhum in a, temple bang suse ding in thu tung ding ding hi chih dan deuh khong. Pathian tapa kichi hi chih khong, a ut ut khong a ngohna ua maw. Hileh a taktak a, a huatna uh zaw, a hazat ziak uh ana hi maimah ve maw. Huaiziakin kha, Jesu'n hiai kha haih dek lou ahi chih thei leng uthuai sa hi. Huan a Nasepte bung 2 tang 23 bang a leh chin a chi a. Huai mi Pathian vaihawm tel leh theihkholh bangin a mansak ua, nou migiloute khutin cross ah na kilhden ua, na hihlum ta uh. Peter in a thugenna hi, Pentecost ni a a sermon a piak ahi. Pathian vaihawm tel leh theihkholh bangin a, tel maw, a tel Pathian vaihawm theihsa bang leh a theihkholh bangin a, a mansak ua, nou migiloute khutin cross ah na kilhden ua, na hihlum ta uh. A tek sih hilou veve. A tuailai a khangdawng lai mah a, thah a om ahi, chih a genna hi. Huan a, Pathian mai ah Abel sisan kikou bangin a, Jesu sisan tu hun in leng kikou kou lai hi chi. Kaina in a Abel a thah khit in a, Pathian in a Kaina kiang ah hichi'n a chi a. Na sanggampa koi mah hia, chi a. Ka sanggampa kei man sa maw, chi dong kiau sung, kiau sung maw. Eh, huai chi kei uh. Na sanggampa Abel sisan vaihawmna ding a kikou ahi chi. Huai sisan kikouna. Abel sisan kikou bangin a, tuna Jesu Khrist sisan ana luang khia, mikhial a ding a hotdamna, mikhial a ding a ngaihdamna tanna, tuipi bang ahi ve. Himahleh a zaloute a ding leh a gingta utloute a ding hiai hi vaihawmna thupi tak mai a kikouna aw hi zaw ahi chih thei leng uthuai sa hi. Marka bung 12 tang 9 na, huaiziakin grep huan neipa'n bangchi'n a hon hih dia, lou khoh lou mite a hon hih mangthang dia, huai huan tuh midangte a pe ding. Jesu'n a gentehna a gen ahi ve. Grep huan neipa toh kisai. Grep huan neipa ana sem ding a sam ua, a sawl ua, ana that ua, ana huchi ua, huchi'n a dang a sawl zel a, ana that zel ua, huchi'n a tapa ngoingoi a sawl a, huai leng gou lou tuh ding hi chi'n ana that uh chi. Ahihleh, hiai a i et nop khat chu, vaihawmna, Jesu Khrist hong thuakna, Jesu Khrist hong sihna, a sisan luang khiate hi ginglou mite leh piangthakloute a dingin a vaihawmna ding a kikouna, vaihawmna ding a kikoukhumna toh kibang hi. Abel sisan a kikou bangin a, tuni'n a Jesu sisan leng kikou lai hi chih thei leng uthuai sa hi. Abel thillat tuni tanin gen a neih bangin a, Jesu kilatna tangtawn daih hi. Abel kilatna, Abel sisan maw, Abel thillat, Abel thillat a kilatna kha tuni tan a gen nei lai ve. Amah zaw si leh leng a si khit nung a gen nei lai lai hi chi ve maw Laisiangthou in a. Hebrute bung 11 tang 4 na, ginna in Abel in Kaina sangin kithoihna hoihzaw Pathian kiang a lan a, huai ziakin midik hihna a mu chih Pathian in a thilpiakte a pomna ah a theisak a, huan huai ginna ziakin aman tuh sih khit nungin thu a gen nalai hi. Abel sih khit nung a leng ana sep in thu gen lailai ahi bangin a, Jesu Khrist sih zoh nung, thoh zoh nung na tan kum 2000 tan a leng, ana septe pai toutou lai, a septe tulai tan a leng thu gen thei lai ahi. Huaiziakin a Jesu Khrist sihna a sisan pen tu tan thu gen lai in a, tu in a mi ngaidam loute ding ngaihdamna hi thei a, khelhna ngaihdam theihna hi tou lai a. Tua akipan kum bangzah hiam pai tou lai leh leng, huai sisan mah kigen tou lailai ding ahi. Huaiziakin Abel pen kha Jesu Khrist etsakna hi chi'n thei leng uthuai sa hi. Ahihleh, hiai ah, Kaina in Abel a thahna in bang tehpih hi ding hiam i chih chiangin a, Abel pen Jesu i chih leh bel, a Kaina sanggampa pen Judate chihna hi ve maw. Huaiziakin kha, Kaina in Abel a thahna in a tehpih tuh, Jesu leng a sanggamte khut ah si ding ahi chih hon langsak hi ve hiai ah. Huaiziakin Genesis a kipatna bulpui, a kipatna tengteng, thil teng kipatna leh thil teng lim muhna maw, a shadow ahi a. Huaiziakin kha hiai i muh theih uh bang ahia chih leh, a A bul a kipan a tawp tan ding leng maw, a sih di dan tan pha leng, bangchi sih ding, kuate khut a si ding chih tan pha leng hi ana om khin dan ei ve. Kaina in a Abel a thah bang in a, a sanggampan a sanggampa a thah bang in a, Jesu Khrist leng hong pai ding a, Juda khang hong pai ding a, amah sanggamte ngoihngoih mah hazat a kipan a thah in a om ding uh chih kha i Laisiangthou ana gen tuh hiai kha a tehpihna a khonung ei a chih i muh kik chih dan ahi. Maw, ahihleh Kaina kha Judate ahi, Israelte toh tehpih ahi chih theihna ding in a bangchi in a en leng ahi dia leh. Abel Jesu tehpihna ahihleh, Kaina pen Jesu sanggamte Israel toh tehpih chihna ahi. Khatna maw. I Laisiangthou Hebrute bung 12 tang 24 lai sim a, Jesu thukhun thak palai kiang bang, sisan theh Abel sisan sanga thu hoihzaw genpa kiang bang tung na hi zaw uhi. I gen tak dan maw. Abel sisan, Abel pen Jesu ahihleh a tehpih, a sanggampa kua hi di? Judate chihna ahi maw. Pathian in Kaina thillat a sal lou bang in a, maw, en a, Kaina leh thillat a lan sam ei maw. Israelte'n a thillat uh Pathian in sang lou. Omdan tak tuh Pathian diktatna pom lou a, amau diktatna Pathian a piak chiang un kha Pathian in kha huai pom theilou ahi chihna ahi ve. Kaina in a a thillat pen ginna a lat hi sam ei ve. Himahleh huai a thillat pen kha amah khutsuak, amah kipan a, a hahpanna ziak leh a tha leh zung seng a ngah masa a hoih penpente a piak hi sam ei ve maw. Himahleh huaite pom a omlou bang ziak a i chih leh, hiai in a teh a gen bang a i chih leh, mihing nasepna Pathian suk kipahsawmna pen kha a pom lou ahihdan. Maw, sisan tel lou a Pathian kipahsak pen kha a dan hilou ahi chih a latna ahi ve. Romte bung 10 tang 3-na, Pathian diktatna theilou in amau diktatna lamkhiak a tum ua, Pathian diktatna a kipe lut sam kei uhi, chi. Hiai kha Judate nasepna paina tutan pha leh pai uh ve lai maw. Himahleh Pathian in ana pom bang a i chih leh, amah sik leh tang a si ding. Huai a substitutional death i chih chih uh maw. Sik leh tang a si ding kipatna pen kha a concept kha Eden huan a kipan khin ahi. Huai kha Abel in ana muchian mahmah ziakin kha, amah sik leh tang a ding in a sisan kithoihna belam ana la hi. Huchilou in a, Kaina in leng huchibang in a nih un a kithoihna gamsa bang zak hileh a nih tuak ua hoih di hi ve. Hoihtakin thil hih hilechin, kua'n hon sang lou tuan di ta, chia Pathian ana gen maw. Huaiziakin kha, Kaina pen kha, a diklou di mawk a Pathian a bawl ahi tuan kei a. Hileleng, thil himhim i hih peuhmah kha zakna kipan ahi chi maw. Abel toh Kaina in koi a kipan ahia offering om ding, koi a kipan ahia kithoihna bawl ding chih ana zak kha, koi a chih leh a nu leh pate'n Eden huan a om lai a ana theihsa uh maw, huai pen hon gen sawn nau pan a, a zak uh hi di. Huaiziakin kha, Kaina in kha, huai thil teng ana za bukim khalou in, huchia kha, aman kha, amah ngaihtuahna ana pai in, a hoih penpen bang Pathian ana piak in, Pathian lungkim ana sak, ana sawm kha hi. Huai mah bang in a, Judate'n tuni tadong in a, amau nasep pansan in a, amau thilhih pansan in a, amau hatna zang in a, Pathian kipahsak a sawm ua, a sa khawm i mahmah ua, himahleh Jesu'n huai kha pom theilou ahi. Pathian diktatna nou ngaihsak lou in a, noumau diktatna kia na en ua. Pathian diktatna pom lou, noumau diktatna na pom ua. Pathian diktatna kipe lut lou, noumau diktatna na suang ziak un kha, Pathian na kituak kei di uh chi lai maw. Huaiziakin kha, Kaina in a thillat, Kaina in a etsak tuh Juda mite ahi, chih chial leng uthuai sa hi. Huai khit in a, Kaina kha, Pathian in a, gamdai a vakvai sak hi ve maw. A tai bang a, suahlam pang a tai a, a vakvai chi ve Laisiangthou. Genesis bung 4 tang 14-na, ngai in, tuni in leitung akipan non delh khe ta ngal a, maw, na mitmuh phak lou a sel a om ding ka hita, lei ah taimang leh vakvai hi ding lah ka hita ngal a. Huchiin, hichi ahi ding a, kuapeuh hon mu in hon that mai ding uh, a chi a. Lau mahmah sam ei ve. Ahihleh hiai a, na mai akipan non delh khia a, tun chu leitung ahi, leitung ahi, a taimang leh a vakvai ding ka hita ve, chi ve. Hiai a, Kaina a vakvai a, a taimang bang in a, Israelte leng kum tampi thumanlouhna ziak leh gitlouhna ziak in a, Pathian thu awilouhna ziak in a, kum tampi a gam uh nusia in a taimang ua, vakvai, khovel a vakvai na om ua. Israelte khangthu i sutna khong ahi, i mu chian mahmah hi maw. Huaiziakin kha, a hinkhua uh toh kha, Kaina kha kituak chetchet ana hi ve aw, Pathian in a tehpih dan a ana bawl ahih ziakin a maw. Israelte kum tampi khovel a vakvai ding uh kha, hiai Kaina in a ana ensak khin ahi, chi thei leng uthuai sa hi. Huan a, Israel hamsiat leh huat uh, ka hamsiat ding a, ka hou ding chih kha ana gen ahi. Genesis bung 4 tang 15na ah, huan Toupa'n a kiangah, huchi ahihleh kuapeuh Kaina that a mun sagih in a tungah phu a la ding uh, a chi hi. Pathian in a Kaina pen kha ana sawlkhiak ahi ve. Vakvaisak ahihhangin a it mahmah lai in, hiai Kaina ana thatthat chu, ana buai, ana hihlum om ngeingei leh, seh sagih maw, mun sagih a gawt ding ahi, chi lai ahi ve. Huai bangin a, Israelte gamdang a taikhia in a, mi simmoh dingin om in a, maw, khovel a vakvai mahleh uh, Israel vualzawl nam chu ka vualzawl ding a, hamsiat nam chu ka hamsiat ding, chi'n Pathian in ana gen thou hi ve aw. Maw, kibang tou lai hi. Genesis bung 12 tang 3na, huan, nang hon vualzawl peuhmah ka vualzawl ding a, hon hamsiat peuhmah ka hamsiat ding, nang a lei a nam chih a nuamsa ding uh, a chi a. I Laisiangthou in ana gen ziahziah hi. Ahihleh, hiai i gen nop bang a, Abel pen kha Jesu tehpihna hi a, Kaina pen kha Israelte tehpihna hi. Romte bung 15 tang 4na, Laisiangthou a kuhkalna leh khamuanna mu a lametna i neih theihna ding un, nidang lai a gelh peuhmahte eite hon hilhna ding a gelh ahi ngal ua. Adam Jesu Khrist gentehna, tehpihna hi chi a. Abel leng Jesu Khrist tehpihna hi a. Kaina Israelte tehpihna hi. Hiai tengteng Laisiangthou a ana kigelh masa hi. Bangziakin i chih leh, ginna kuhkal ding, i lungtang khamuanna neihna ding leh, ginna lametna hoih sem in en ding a, Pathian thu nial vual lou ahi chih theihna ding a, chiamtehna ei a ding a ana koih ahi, chih thei leng uthuai sa hi. Huaiziakin a, hiai tehpihna i et sin, i sim toh kiton in a, i sut toh kiton in a, Pathian in i ginna hon hihkipsak sem henla, i lametna hon hihkipsak sem henla, i theihna hong kip bangin a, i ginna, i muanna leng Pathian in a, i Laisiangthou ah hong kip deuhdeuh leh chih hi, tuni'n a ka thumna leh ka deihsak mahmah thu ka hon gen ahi. Tuni'n a hiai tan, saulou i gen kha, Toupa'n tan chan vualzawl hen aw.